Kena meh ku nitihka penekan nuan. Shalom ngagai semua menyadi dikerindu ke aku dalam nama Tuhan Jesus. Au nyadi sehari tu aku mai kitai sama sama belajar ke jaku Tuhan ba John tiga ayat 16 ngagai ke 17. Au nyadi Bup Kudus bisi madah ba John tiga ayat 16 agi 17 nya tu meh ti balat meransang aku dalam ti nitih ke Tuhan. Ok nyadi aku macha ke kitai semua kitai sama ninga berati ke iya. Laban Allah Taala balat rindu ke dunya nya alai iya meri anak tunggal iya ngambi ke genap iku orang ke arap ke iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Laban Allah Taala ukai ngirum ke anak iya ngagai dunya ngambi ke Iya ngakim dunya tang ngambika iya nyelamatka dunya. Okay, nyadi tu meh jaku Tuhan ba John tiga ayat 16 ngagai 17 tu meh ti udu amat meransang pengidup aku, tu meh ti ngubah pengidup aku. Au nyadi nyadi lebuh kitai dah macha jaku Tuhan tu kitai nemu pengerindu Tuhan tu besai amat reti. Pengerindu Tuhan tu besai amat ngagai dunya tu. Au pengerindu Tuhan lebuh iya datai ke dunya tu Nyelamatka dunya iya meri anak tunggal iya, ngambika genap iku orang ti arapka iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Au nyadi lebuh kitai dah macha tu nyadi pengerindu Tuhan ngagai dunya tu ngagai dunya tu reti nya pengerindu nya ngagai semua orang ti ba dunya tu. Pengerindu iya ukai ukai di Tuju ke ngagai siti suku bansa, ukai ngagai siku orang siti gerija. Tang pengerindu Tuhan diberi iya dituang ke ngagai seluruh dunya. Reti nya semua orang ti arap, semua orang ti pechaya ke Tuhan, pengerindu Tuhan tu idup dalam pengidup sida bisi reti. Au nyadi lebuh kitai meda jaku Tuhan tu, pengerindu Tuhan tu iya nya Besai mat, iya sanggup meri Anak Tunggal iya, Jesus Kristus, datai ke dunya tu nyadi mensia laban iya deka bebaik enggau mensia. Lebuh kitai meda ba pemungkal, Tuhan ti pun dunya, Tuhan ti ngaga dunya tu, iya nama iya ngaga mensia serupa gambar iya empu. Tuhan menciptakan dunya tu Chukup manah, chukup sempurna. Au, mensia digaga iya menyana. Semua utai dalam dunya tu menyana. Tang, lebuh mensia aki kitai Adam enggau Hawa suba enggai ngasika ke Tuhan lebuh diau ba Eden ti kitai meda ba Pemungkal satu ayat 26 lebuh kitai macha dia. Lalu uhh lebuh uhh ini kitai uhh uhh Hawa nya enda ngasika Tuhan nya meh pengujung uhh dosa nya datai ba kitai mensia. Lalu seterusnya, au, benih dosa nya, igi dosa nya tumbuh dalam pengidup kitai mensia belama-lama iya sampai Tuhan Jesus datai ke dunya tu. Au, Tuhan Jesus iya nya Anak Tunggal Allah Taala empu, iya ngirumka Anak iya au, ke ke dalam dunya tu deka mai mensia bebaik enggau iya. Ti kitai meda ba dua Korin uhh lima ayat ke 19 iya madah dia, Ti kitai meda iya ba dua Korin nya au reti nya dalam Kristus Allah Taala udah mai semua dunya bebaik enggau iya empu enda ngitung penyalah sida lalu ngasuh kami nusui pesan pemaik tu au lebuh kitai meda dia Rasul Paul au nyadi reti iya dalam Tuhan nya Allah Taala ngirumka anak tunggal iya bebaik au ngagai mensia ba dunya tu ti udah jauh ngejang ari iya. Lalu ukai mina nya, iya sanggup ninggalka mulia iya di serega nurun ke dunya tu lalu sanggup mati di regang. Mati di regang kena nebus dosa kitai ti kitai macha ba Matthew 27, 32 agi 44 mega ti kitai macha tang aku enda macha ke kitai, kitai ulih macha kediri. Au iya sanggup diregang ketegal iya deka nebus dosa kitai. Au, iya ketiga mega, iya datai ke dunya tu deka nyelamatka kitai. Au ba satu Peter satu ayat 18 agi 19 mega iya nyebut, Kita nemu, kita ukai ditebus ngena utai ti nemu rusak baka pirak enggau baka pirak tauka emas. Lebuh Iya nebus kita ari jalai pengidup ti nadai guna ti diajar ki ini kita, tang ngena darah Kristus ti berega baka darah anak domba ti nadai penimpang tauka petik. Au, nya meh Tuhan sanggup au datai ke dunya tu. Iya sanggup au nyelamatka kitai deka nyelamatka kitai. Au nyadi iya mega nebus dosa kitai. Au aba Titus dua ayat ke 14 iya madah ke udah nyerahka diri ketegal kitai ngambika iya ulih nebus kitai ari semua penyai lalu nuchi kitai ngambika kitai diempu iya siku aja lalu gagit ati ngereja pengawa ti badas. Au iya nebus dosa kitai. Lebuh kitai arap, lebuh kitai ngaku Jesus nya Tuhan dalam pengidup kitai, Au, lebuh kitai ngaku iya nya Tuhan alu arap enggau mulut kitai, au, kitai deka bulih pengidup ti meruan. Au, ji aku macha iya baru ba John tiga ayat 16 munyi tu ke, Laban Allah Taala balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Nya, tiap orang ti arap, au, tiap mensia ti ngaku Tuhan Yesus nya Tuhan, Anak Allah Taala. Au, enggau arap aja. Au, iya deka bulih pengidup ti meruan. Au, ke Tuhan dia. Au, nyadi terus nya mega. Au, ti kitai uh, uh, meda. Ti kitai enda arap ke Tuhan. Laban ba Rom 6 ayat 25, laban upah dosa nya pemati, tang pemeri ti diberi Allah Taala nya percuma, iya nya pengidup ti meruan belama iya dalam Jesus Kristus Tuhan kitai. Au, lebuh kitai Macha jaku Tuhan tu, au. Nibuh aku entu nerangka ne, tang iya madah tu, laban upah dosa pemati, tang pemeri ti diberi Allah Taala pechuma nya pengidup ti meruan belama iya dalam Jesus Kristus. Reti nya, pengidup ti meruan belama iya nya ukai pengidup ti ba dunya tu, tang iya bejakuka pengidup semengat kitai. Au, laban uhh tubuh kitai tu, Ti kitai meda kitai digaga ari ari nama nya tanah abu tanah lebuh kitai ninggalka dunya tu lalu tubuh kitai pulai agi abu laban kitai gaga ari tanah tang semengat lebuh Allah Taala ti ngesuhka seput tu pun semengat nya meh baru nyadi kitai mensia tang semengat kitai nya deka idup meruan belama iya enggau Tuhan ti kitai arapka iya pechaya ka iya au. Nya meh ti anda ke nya meh reti iya pengidup ti meruan belama iya. Laban ba jaku Tuhan mega bisi madah ba Rom sepuluh ayat sepuluh, Laban kita arap ngena ati kita lalu digaga lurus, lalu kita ngaku ngena mulut kita lalu diselamat. Nah, au ti kitai macha jaku Tuhan tu munyi ke senang amat. Au kitai arap. Au lebuh kita arap dalam ati kitai laban ari ati kitai Tuhan Roh Kudus Tuhan Tuhan empu lebuh kitai ngaku enggau mulut kitai iya dalam ati kitai. Au ukai dalam runding kitai tang dalam ati kitai kitai diubah digaga ditempa Tuhan nyadi orang ti ngasi nangi ukai ari runding dunya kitai peneka kitai tang Roh Tuhan ti kontrol pengidup kitai. Kitai idup Nitihka ajar Tuhan. Au. Nyadi ba Titus tiga ayat ke lima mega iya madah, Iya nyelamatka kitai ukai laban kitai udah ngereja pengawa ti lurus, tang ulih pengasih Iya, Iya nyelamatka kitai ulih Roh Kudus, ke masu kitai lalu ngadaka kitai baru lalu meri kitai pengidup ti baru. Nah, semua lebuh kitai nerima Tuhan ukai ketegal kitai manah ngereja pengawa manah tu tu kitai diselamat. Enda, tang jaku Tuhan meda madah dia Tuhan empu meri pengasih iya. Tuhan udah dulu kasihka kitai. Tuhan udah dulu ngampun dosa kitai. Ukai ketegal pemanah kitai au ti digaga kitai, kitai masuk ngagai surga. Enda pia. Tang iya madah dia au tang ketegal Tuhan ti meri kitai pengidup au nyelamatka kitai ulih Roh Kudus. John tiga ayat 17 mega madah, Laban Allah Taala ukai ngirum Anak Iya ngagai dunya ngambika ngakim dunya, tang ngambika nyelamatka dunya. Iya ngirumka Anak Tunggal Iya Yesus Kristus nurun ke dunya tu, ukai ngakim kitai tang meri jalai selamat. Au madahka kitai jalai kitai ngagai Apai di serega laban Iya ari serega nurun ke dunya kitu. Au. Ka nyelamatka kitai lalu deka mai kitai pulai ngagai menua ti meruan belama iya. Au, iya nya nurun kitu. Au. Okey, nyadi John uh, John uh, 11 ayat 25 meda iya mega bisi madah ditu Jesus lalu bejaku ngagai iya. Aku tu meh pengangkat enggau pengidup, orang ke arapka aku deka idup taja pen sida iya mati. Nah, au lebuh kitai ninga jaku Tuhan tu, Jesus empu madah, Aku tu meh pengangkat enggau pengidup. Orang ke arapka aku deka idup taja pen sida iya mati. Ha, tu utai ke sebut aku dulu tadi, au iya nya pengangkat. Au, Jesus nya lebuh kitai arap ke iya, au iya nya meh ti ngangkatka semengat kitai begulai enggau iya di serega din. Amen. Au nya meh jaku Tuhan meransang kitai lebuh kitai macha ba John 3 ayat 16 ngagai 17 tu. Au, au nyadi uhh iya balat rindu au iya ngirumka anak tunggal iya ke dunya tu. Awakka kitai diselamatka. Au nyadi ba Luke 5 31 ngagai 32 mega bisi madah Jesus lalu nyaut, Orang ke gerai enda begunaka lutur, ku iya, tang semina orang ke sakit. Aku datai ukai deka ngangauka orang ke lurus, tang ngangauka orang ti bedosa, ngasuh sida nesa ati. Tuhan datai ke dunya tu ukai ngiga orang ti manah menyana tang Tuhan datai ngiga orang ke bedosa. Laban kitai mensia semua bedosa nadai siku kitai chukup manah nadai siku kitai sempurna laban seagi kitai ba dunya tu benih dosa nya ari ini kitai ari aki kitai Adam enggau Hawa sigi bisi. Au start kitai ada Sigi bisi benih nya dalam pengidup kitai kecuali kitai nerima Yesus nyadika Tuhan enggau Juruselamat kitai, kitai dituchi, kitai diberesi, kitai diampun, kitai ditebus au nengah pengarap kitai ba Tuhan Jesus. Ukai nengah uhh adat tu adat nya au chara tu chara nya tang Nengah pengarap kitai siku-siku au ti nentuka kitai amat-amat nitihka Tuhan. Laban Tuhan ukai iya nama nya ulah kitai dipeda iya merening tubuh luaran kitai tang Tuhan meda ati kitai. Tuhan nemu au ban bisi meda jaku Tuhan madah nadai utai dilalaika ba mua Tuhan sampai ke lama buk kitai pen ditemu iya au nadai ti dilalai. Nya alai Iya meda ati kitai, ukai meda wajah kitai, ukai meda pemanah enggau utai dikereja kitai, tang Tuhan meda ati kitai. Laban ati kitai nya meh baka semengat kitai endur Tuhan. Lalu uhh ke pengujung iya, Jesus mega madah, au lebuh kitai arapka Tuhan nya, Iya aja jalai kitai ngagai Apai di serega. Au, nadai utai bukai, jalai bukai. Ba John 14 ayat 6 madah, iya madah mega, Aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup. Nadai siku orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Au, lebuh jaku Tuhan nya meh siti mega ti ngeringka pengarap aku ba Tuhan laban aku nemu au, mayuh bup udah dibacha, udah bup di udah ditemu aku. Semina ba John 14 ayat ayat 6 nya semina Jesus aja. Berani bejaku madah ke iya meh jalai pemendar enggau pengidup tau. Nadai jalai bukai ngagai Apai semina nengah Jesus aja. Okay, lalu seterusnya mega ba surat rasul, surat rasul, surat pasal kerja rasul 4 ayat ke 12 mega bisi nyebut pengelepas semina ditemu dalam orang siku aja laban nadai nama bukai di baruh langit ti diberi ngagai mensia ti ulih nyelamatka kitai. Nah, lebuh kitai macha jaku Tuhan tu, nadai nama bukai di baruh kolong langit tu, au semina siku aja, au nama Yesus Kristus aja, au kitai bulih keselamatan. Ok nyadi ika ngujung ke nyadi jaku Tuhan kena ku ngujung ke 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 peransang ku ngagai kitai semua au ke uh, sekali tu au tu nentu nyentuk ngelansa aja au nyadi nyadi tu meh pun pengarap kitai dalam Tuhan au iya nya kitai arap ke Jesus au enggau pengarap kitai arap ke iya nyadi uh, ti penyelamat enggau penebus kitai. Pun pengarap kitai dalam Tuhan nya, nengah pengarap kitai ke Jesus, kitai bulih pengidup ti meruan. Au, nengah pengarap kitai ngagai Tuhan Jesus, kitai deka bulih pengidup ti meruan. Amin. Awakka sapa kitai ti bedau nerima Tuhan dalam pengidup kitai, kitai perlu besampi minta Roh Tuhan datai ngelawa kitai. Laban nengah Jesus aja kitai bulih selamat. Nengah Jesus aja kitai ulih betemu enggau Apai di di serega, Iya ti ngaga langit, dunya enggau semua iya. Ok, nyadi tu aja nengka uh, peransang ku ngagai kitai semua menyadi dikerindu dalam nama Tuhan. Awak ke walaupun enda lengkap, walaupun enda uh, nyentuk. Minta Roh Kudus empu nerangka dalam ati kitai masing-masing. Awakka ti kita ka mansik lebih agi kita macha dalam Bup Kudus, awakka nya meransang ngangkatka pengarap kitai enggau Tuhan. Ok, nyadi meri besai terima kasih ka semua kita ti udah meda au. Tuhan merekatka kita semua. Amin.